I wanna give you everything. E allora buonasera amici del Monito, sono come vedete in missione a Londra per presentarvi una donna, o meglio un'esperienza di vita, una donna che mi ha presentato tra l'altro un'italiana a Londra che è Ilaria Esposito, che mi aiuterà in questa intervista, quindi a tradurre l'esperienza di vita di Dayo, che è una donna che si è reinventata dopo il lockdown, è diventata una stilista. Lei proviene dalla Nigeria, io sono qui in un pub, quindi forse durante l'intervista sentirete anche un po' di rumori, ma diciamo questa è l'intervista, questa è l'idea, l'esperimento che il Monito ha voluto fare qui a Londra. E niente, parleremo quindi di body positive, parleremo di body shaming, quindi sempre un monito per tutti voi che ci seguite, per tutti voi che volete sempre un'informazione libera ed indipendente. Quindi ciao Rosa, come stai? Bene, bene. Ok, io sono Ilaria, sono direttrice dei programmi di Startisi, che è un'agenzia che si occupa di economia sociale non solo in Inghilterra ma anche a livello internazionale, anche in Italia, e facciamo in modo di mettere a punto idee o sviluppare progetti di individui, aziende o organizzazioni sui diritti umani, lo sviluppo sostenibile e l'eguaglianza di genere. È per questo che oggi sono qui ad aiutare Rossella nella traduzione, nell'intervista con Dayo. Okay. Hi everyone, my name is Dayo. I am a model, I am a fashion designer, I am a project manager, youth engagement officer, as well as a presenter. Oh, and I'm also a DJ. Ok. E allora, qual è l'esperienza di vita di Dayo? Cos'è che lei vuole condividere con noi oggi? So what is your life experience? What do you want to share with us today? Okay, I guess what I can share is that I love music and I love fashion. I love young people because I believe that they're the way forward, they're the future. I love sharing joy. Everything that I do has to be wrapped around happiness. The kind of music that I DJ is Afro beats mixed. It's a fusion of contemporary music, hip hop, R&B, pop, you know, Asian music, just a fusion of different types of music, and it always wraps around people enjoying themselves. Now, how I present myself and in the way that I see myself, and I want other people to see themselves, is to feel good in clothing, to feel empowered in what they wear. I want people to feel a sense of joy about themselves when they look at themselves in the mirror. I model now because that came out of my whole me modeling my own fashion line. I work with young people because I believe that I have so much to share and impact on their life and kind of push them in a positive direction, because there's so much grey and darkness in this world. What else? I present. I'm a presenter just because it wraps in and ties in with the music side of things. And I'm just an ambassador of joy. Everything I do has to be joyful and it just has to feel free. Quindi, lei è una persona che ama la musica in maniera eccezionale, adora il mondo del fashion, adora condividerlo con i giovani e adora per esempio mischiare, fare dei fusion di musica africana, asiatica, musica contemporanea e creare nuovi suoni che possono essere ascoltati anche dai giovani. Tutto quello che fa deve essere unito dalla gioia, perché questo è l'elemento fondamentale di quello che lei crea, il motivo per cui... E allora Ilaria adesso chiederà a Dayo qual è stato l'episodio che ha segnato il passaggio dalla vita passata a quella presente. Qual è il break point, giusto? Come lo ha definito Ilaria. So, now that you told a lot of things about yourself, can you tell us what was the break point or one point in your life experience that defines Dayo today different from Dayo in the past? Okay, I think
the breaking point for me was it was very dark, and I was having a lot of issues with my ex-husband now, and we were sort of like trying to figure out what we were going to do with the children. We'd separated. I was very depressive. I was socially exclusive. I realized that over the years I'd lost all my friends. That was one. And then also I didn't actually know who I was anymore. I couldn't identify who Dio was. I looked in the mirror and I just wasn't sure who I was. And I tried to get into some clothes and then realized that I'd gone up like, I don't know, 2-4 dress sizes. And for me, I've always maintained a really small frame. So not knowing who I was in the mirror, not knowing who I was in myself, I think that broke me and awoke me. I would say broke me and awoke me, because I realized that there was so much that I wanted to do and I yet hadn't done. And there I was, eating my life away, and there I was just looking at myself and talking down on myself. And then I had a wedding that I had to go to, and there was I was looking for a tailor to do something for me, and I couldn't fit into any of my old African clothes that I wanted to wear. So I contacted the tailor, and she was just messing me about. She was giving me figures that were unreasonable. So I decided to go and get material and actually sew myself something. And that's where it started. I started sewing for myself, and what I'd worn on that day was so exquisite. I had so much compliment. It boosted my energy, boosted my morale, it changed my perspective, and I thought, hold on a minute, I can actually do this. So created a line for myself, made a couple of clothes, showed some of my friends because I was wearing it out all the time. And then some of my friends were like, can you make this for me? And that's where it started. I started making clothes for them. And then looking at myself in the mirror, I'd put on my outfit that I made. And then I saw this person that was me before, an older version, mind you, but it was me that I knew from before. I started to recognize myself again. I started working out because I somehow felt a little bit uncomfortable with the new weight that I'd gained. So I needed to control my mind, and I know that one of the things in getting out of something is to have some kind of mental, if you're in a mental block or physical block, is to have some kind of physical activity or some kind of physical activity of the mind or the body. So I started channeling all of those elements. I'm still working. I'm working on my mind, I'm working on my body, I'm working on my physicality. My friends, I've reconnected with them. We share stories of when we were younger. I think reliving some moments, not all moments, mind you, some should be left where they are in the past, but reliving some moments that's really brought me out and reminded me and helped me remind myself of who I am. So yeah, the birth of my boutique started through that way, and I think that has opened so many different doors and opportunities, because I model my own clothes, and from modeling my own clothes so many other things has happened. Dario ci ha raccontato questa storia magnifica, il suo breaking point, quando si è lasciata con il compagno, e quindi tutte le cose che lei aveva assunto sono venute a mancare. Ha avuto della depressione, aveva preso del peso con il quale non si sentiva in comfort più con la sua persona, non riusciva più a riconoscere chi era Dario. E un giorno, invitata ad un matrimonio, non volendo spendere ovviamente i soldi, perché comunque si trova in una situazione economica non favorevole con 2 bambini, ha deciso di fare il design dei suoi vestiti, di creare un vestito da sola e di cucirselo. E da questa storia, quando insomma arrivò al matrimonio, tutti volevano che Dario facesse dei vestiti per loro, e da lì è iniziato il business di Light, Yes. right? Yeah? Wear your way. Wear it your way. Wear it your way. Di Light, wear it your way. That means? Indossalo alla tua maniera. Okay. Perché è adattabile a tutti i tipi di fisici, ed è una stoffa che è difficile da trovare, è cotone Ankara, con degli stili molto, molto moderni. E quindi da lì è iniziato a fare vestiti per gli amici, per
che l'hanno poi incoraggiata ad aprire la sua linea. Tu indossi uno dei suoi vestiti, giusto? Certo, io indosso uno dei suoi vestiti. This is, I'm ashamed that I'm not even wearing my own piece, but yes. See, it's got the pockets there. yeah. Gorgeous. And it's, how is it called? The folding Yeah, dress. it's a wrap dress. The wrap dress. Basically, Okay. even if you gain weight or if you lose weight, this is always gonna fit you. Se tu prendi peso o lo perdi peso, lo puoi sempre indossare. Diciamo che è una moda body positive, no? Body positive. Positive. Sì, body positive. Ok. Allora adesso chiederemo a Daio qual è l'insegnamento o il messaggio che vuole lasciare alle donne di tutte le generazioni. So Daio, what is the message or a learning point that you want to leave to our audience in terms of learning? Yeah? Okay. First of all, nothing is easy, but the first thing I will say is that anything is possible. If you put your mind to it, if you put the time in, and if you just believe just a little bit, it's like a mustard seed, just a little bit of belief, you can grow, you will shine, and you will get to your destination. I think looking back on my experiences all these years, and especially during the time in which, like, as I guess I can say, the transition happened, the one thing that I kept on holding on to was knowing that I'm not a failure. If I put my mind to this thing, I can make it happen. And I did a lot, there was a lot of challenges of mistakes. So I would buy a really pretty fabric, I would cut it out and I would butcher it, as in complete mess. And from that mess, I discovered that, okay, the next time I make it, maybe I shouldn't add a color, or the next time I make it, maybe I shouldn't make the fold so big. And it was all a learning experience. Now, I can go out there and dress anybody, look at their body shape and be able to guess what their size is, you know, what color looks really good with them. I dress people now from those experiences. And also, it's also rebirthed so many things. I'm a DJ now because I believe in myself. I never ever thought I could ever do it. I dreamt it once upon a time. And it's still kind of wrapped around the music and it's wrapped around the fashion. I wear a lot of my own clothes and people stop me. It makes me feel good when I see other people in my clothing. I'm very happy for them. So I will definitely say, don't listen to what anyone has to say. Nothing grows overnight. You've got to water the passion. Once you water your passion, one day something is going to happen. It definitely will. So, the learning point, il momento in cui lei ha deciso che stava imparando qualcosa, che ha imparato qualcosa da questa esperienza, e è stato il momento in cui tutti la stavano apprezzando per i vestiti che faceva, ma anche per la sua self-confidence, no? nel fatto che lei voleva continuare per questa passione. Quindi il messaggio che vuole lasciare a tutte le generazioni è: qualsiasi sogno voi abbiate nel cassetto o qualche idea che non è stata sviluppata perché qualcos'altro vi ha fermato, iniziate oggi a fare la prima azione, e se credete che potete farlo a piccoli passi, riuscirete a farlo. Perché Daio ci è riuscita in un anno a far risvegliare tutte le sue passioni da capo. Attualmente, durante il lockdown, è stato il momento in cui lei ha coltivato di nuovo le sue passioni e le ha rimesse a frutto. Quindi ovunque voi siate in questo momento, in cucina, alla scrivania, in un parco, a correre, al mare, decidete oggi di riaprire il vostro sogno del cassetto e di rimettervi all'opera. Okay? Grazie Daio. Un'ultima domanda, più su una curiosità. Se oggi dovessi descriverti, come ti descriveresti? Come ti presenteresti vicino a una persona nuova? Thank you very much, Daio. If today you should introduce yourself and present yourself to someone new, how would you introduce yourself? Who is Daio today? I would say, hello, hi, my name is Dayo, but you can call me Delight. The reason why you can call me Delight is because delight means joyful. If you mix some French with some English, it means joy of the world.
I want you to understand that I am here. I'm here as a being. I'm here full of joy. Anytime you see me, you better be smiling, okay? Anytime you meet me, just know that you're good, you're safe, and I'm here for you. That's it. So very powerful explanation, una spiegazione molto sensibile ma anche molto potente dal mio punto di vista. Dai oggi si presenta come una persona gioiosa e facendo una correlazione col suo business di Light, lei ha mischiato delle parole francesi e delle parole inglesi che significano gioia. Quindi ogni volta che qualcuno di nuovo si presenta nella sua vita, lei vuole trasmettere questa gioia attraverso la creazione dei suoi vestiti, quindi tutta questa creatività, ma anche attraverso la persona che lei è oggi, una persona sorridente, gioiosa e che non si perde di vista, non si perde in un bicchiere d'acqua, ma anche una persona che ha delle difficoltà, continua ad avere delle difficoltà, ma è sempre pronta a trasformarle. Quindi ogni volta che vedete Daio ricordatevi di sorridere, è quello che mi ha detto prima. Ciao Italia, ciao